Hola clase y bienvenidos a la lección del vocabulario 3.5, el tiempo y el clima. Hello class and welcome to today's lesson on vocabulary 3.5, weather. El tiempo. Questions and answers. Here's what you're going to have to answer at the end of the unit in Spanish. What's the temperature today? Two ways to say that. ¿Cuál es la temperatura de hoy? Or, ¿a qué temperatura estamos hoy? The temperature is 23 degrees. Three ways to answer this. La temperatura de hoy es de 23 grados. Or, hoy hace una temperatura de 23 grados. Or, estamos a 23 grados. Now, grado here. It's not a grade. It's degree. Is it grade? No. It means degree. Grado. What's the weather like in fall? Two ways to say this. ¿Qué tiempo hace en otoño? Or, ¿cómo es el clima en otoño? So you may have noticed that tiempo and clima both can mean weather. Both can mean weather. Tiempo can also mean time. In fall, it's cool. Hace fresco en otoño. What's the weather like in winter? ¿Qué tiempo hace en invierno? ¿Cómo es el clima en invierno? In winter, it's cold in the northern hemisphere. Hace frío en invierno en el hemisferio norte. What's the weather like in spring? ¿Qué tiempo hace en primavera? ¿Cómo es el clima en primavera? In spring, it's warm and it rains. En primavera, el clima es cálido y llueve. What's the weather like in summer? ¿Qué tiempo hace en verano? ¿Cómo es el clima en verano? In summer, it's hot. Hace calor en verano. What's your favorite season and why? ¿Cuál es tu estación favorita y por qué? My favorite season is fall because I like the sky. Mi estación favorita es otoño porque me gusta el cielo. Clima. What type of weather do you like most and why? ¿Qué tipo de clima te gusta más y por qué? I like tornadoes because they're cool. Me gustan los tornados porque son chéveres. What's the worst type of natural disaster and why? ¿Cuál es el peor desastre natural y por qué? Worst type of natural disaster is a drought because you can't drink. El peor desastre natural es una sequía porque no puedes beber. What's your favorite planet and why? ¿Cuál es tu planeta favorito y por qué? My favorite planet's Mars because it has aliens. Planeta favorito es Marte porque tiene extraterrestres. Do you want to enter a black hole one day or not? Why? ¿Quieres entrar en un agujero negro un día o no? ¿Y por qué? I want to enter a black hole one day so I can live forever, which I think happens. Quiero entrar en un agujero negro un día para poder vivir para siempre. El tiempo y el clima. So, here are the words you need to know. Say them all after me loudly in Spanish. Weather. El tiempo, el clima. What's the weather like? ¿Qué tiempo hace? ¿Qué tiempo hace? And here's how you say what the weather's like. It's sunny. Hace sol. It's hot. Hace calor. It's warm. Está cálido. Or está caluroso. It's cold. Hace frío. It's cool. Hace fresco. It's cloudy. Está nublado. It's raining. Está lloviendo. It's windy. Hace viento. Wait a second. What on earth is happening here? If you look on the English side, 2 through 9, the first word for all of those is it's. But if you look on the Spanish side, you've got hace, hace, está, hace, hace, está, está, hace. Why? No sé. It's just how it is. Hace literally means it makes or it does. Hace sol. It does sun. Hace calor. It does heat. Whereas está is like the English it is with temperature. Está.
So, good luck. It's snowing. Está nevando. It's hailing. Está granizando. There's a tornado. Hay un tornado. We got a new word here on both sides. There is hay. There's a drought. Hay una sequía. There's a tsunami. Hay un tsunami. There's an earthquake. Hay un terremoto. There's a volcanic eruption. Hay una erupción volcánica. Las estaciones del año. Seasons of the year. Fall, el otoño. Winter, el invierno. Spring, la primavera. And summer, el verano. Three L's, one la. La primavera. La primavera. The other ones start with it. Cosas naturales, natural things. Earth, la tierra. Sky, el cielo, which is also the word for heaven. Sun, el sol. Moon, la luna. Stars, las estrellas. Rain, la lluvia. Snow, la nieve. Cloud, la nube. Hail, el granizo. Wind, el viento. A wave, as of the ocean, la ola. Más cosas naturales. Thunder, el trueno. Lightning, el rayo or relámpago. Storm, la tormenta. Snowstorm, la nevasca. Sort of like nieve, nevasca. Volcano, el volcán. Take off the O and add an accent. Drought, la sequía. Desertification, la desertificación. To rain, llover. To hail, granizar. To freeze, congelar. Like congealing, but into ice form. To melt, derretir. El espacio, space. Planet, el planeta. Ends in an A, but it's el. One of the few words in Spanish that end in A, but they're masculine, having el. Hemisphere, el hemisferio. North, norte, south. Sur, east. Este, west. Oeste. Mercury, the planet. Mercurio, Venus. Tierra, obviously with a capital T. Más en el espacio. Mars, the planet. Marte, Jupiter. Júpiter, Saturn, Saturno. Uranus, Urano. Neptune, Neptuno. Pluto, Plutón. Is it a planet? Gravity, la gravedad. A black hole, el agujero negro. Alien, el extraterrestre. Verbs. So there are a few verbs you're using with this vocabulary. To rain is one of the main ones. Llover. And you can see in parentheses up there that there's an O with an arrow and it says UE. This verb is called stem changing. The stem being the main part of the verb before the ER ending. That O in the stem changes to a UE when you conjugate it in every form except we, nosotros. So, to rain, llover. I rain would be lluevo. That O would change to a UE. You rain would be llueves. You formal person, usted llueve. Él llueve. Ella llueve. It rains, llueve. Which is interestingly enough the only acceptable form of this verb. Number 6. Unless you are speaking poetically, fantastically, or metaphorically, the raining happens on its own. You don't do it unless you're raining, I don't know, brimstone down on someone. Anyway, we rain, llovemos. So notice that O is an O, not a UE. It's the only form that doesn't change. They rain, ellos llueven.
Y'all rain, ustedes llueven. Más verbos. Derretir, to melt. Also a stem changing verb. The stem being the whole verb in front of the IR, the derret. And the E there, the second E, actually, you need to know that. Change it to an I. Thusly, I melt, derrito. You melt, derrites. Usted derrite. Él derrite. Ella derrite, derrite. But we melt, derretimos. That second E in the nosotros form does not change to an I, as it does in all the other forms. They melt, ellos derriten, ustedes derriten. Y ahora van a escuchar una conversación entre dos amigos. And now you're going to listen to a conversation between two friends. Hola. Incorrecto. ¿Cómo estás? Pues, ¿qué tiempo hace afuera? Estamos a 10.000 grados. ¿Eso es mucho? No. ¿Qué tiempo hace durante las estaciones del año? ¿En qué estación no existes? Pues no existo en otoño. Entonces, hace buen tiempo en otoño. Y como existes en invierno, primavera y verano, hace mal tiempo. ¿Te gusta más el calor o el frío? Me gusta menos tu cara. ¿Cuál es el peor desastre natural y por qué? El peor desastre natural es tu cara. Y el segundo peor es también tu cara. Y el tercero son los tornados. ¿Cuál es tu planeta favorito y por qué? Mis planetas favoritos son Mercurio, Venus, Marte, Júpiter, Saturno, Urano y Neptuno. ¿Por qué no estás ahí? Y Plutón. Y me gustan el Sol y las estrellas y el resto del espacio, por eso también. ¿Quieres entrar en un agujero negro un día o no? ¿Y por qué? Tu cara es un agujero negro.